Bonzour zot tou, mwa mo apel Usha Nursing Devicharan, psikoterapet. E si zordi mo ti anvi koz de trwa mo sir sa sitiasion ki nou ete azordi, bon, lapandemi de COVID-19, sirtou an Moris, kot sitiasion la pe agrave inpe e nou pe bizin pran bann prekosion, kom touzour, me nou pe bizin port inpe pli atansion a ki nou pe fer. E vwala, mo pe donn zot inpe konsey, parski se pa selman nou lasante fizik ki nou pe gete, biensir, sa se lapriorite pou lemoman. Me biensir, nou pe bizin pa bliye nou lasante mantal osi, nou lasante psikolozik, parski sa stres la pe fatig, mo tann boukou dimoun pe dir sa stres la pe fatig dimoun, nou pe tann komie dimoun pe malad, komie dimoun pe mor, vwala, finalman, e ki lefe ena lor nou, lor tou bann personn, bann zenn, bann zanfan, bann aze, bann adilt, bann adolesan, tou. Pena personn ki pa afekte avek sa. Alor, mo ti anvi pas inpe konsey pou ki zot kapav get zot lasante mantal osi dan sa letan la. Alor, premierman, mo pou dir zot, bizin gard enn koneksion sosial. Alor, ki mo pe rod dir, nou pe tann boukou, biensir, lor social distancing. Me nou kapav sanz sa enn tipe, se pa vreman social distancing, se plito physical distancing ki nou pe bizin garde. Nou pe bizin gard nou fizikman elwagne depi bann lot dimoun. Me sa koneksion sosial la, sa koneksion, nou pe koz avek bann dimoun, sa fode pa nou kite. Parski lemoman ki nou pa pe zwenn bann dimoun, se lerla ki vinn inpe difisil, parski nou pou santi nou tousel, nou pou santi nou ki nou pena personn, nou pena enn kamarad pou koze, e alor sa, li kapav ena bann move lefe lor nou. Alor, gard sa koneksion sosial la, koz avek bann fami, bann kamarad sir telefonn, fer bann video call, seki zot bizin, zot kapav fer. Touzour, biensir, nou pe kapav sorti, se pa leka ki nou pa pe kapav sorti. Gard sa distans fizik la, me biensir, fer enn manier ki zot pe gard sa kontak sosial la, pa koup sa koneksion la, parski san sa, li vinn difisil pou nou, biensir. Alor, dezieman, se lekor. Ok, so, biensir, nou pe get nou lasante fizik, lav lame, tousala, nou pe bizin port nou mask, nou pe bizin sarye enn hand sanitizer ou ninport ki zot ena, ki zot pe sarye ar zot, nou pe gard nou lasante fizik, biensir, se lapriorite pou lemoman. Me ki mo pe rod dir osi, se manze bien, ok? Pa negliz ki zot pe manze, gard enn bon diet, manz bien, bwar boukou delo, sirtou dan sa saler la. Dan laradio ki mo abitie ekoute, mo pe tann boukou de reset zot pe done pou ed nou sistem lekor, nou immune system. Par exanp, bon, mo pa pou donn zot okenn reset, me ena boukou bann herbal tea, par exanp, zot pe done pou ed sa sistem la, pou kapav konbat pa selman viris la, me bann lezot maladi osi. Alor, gard sa lasante fizik la osi enn priorite. Trwazieman, mo pou dir zot an angle, stick to the facts. E ki ve dir sa, stick to the facts? Sa ve dir, nou pe tande toulezour, nou pe lir dan lagazet petet, nou pe trouv dan televizion ki lefe sa viris la pe fer, ki pe arive, ki bann move zafer pe arive akoz sa maladi la. Alor, wi, dan enn kote, li bon ki nou pe fer nou okouran dan ki li pe arive, bon, parski nou bizin kone ki nou pe kapav fer, ki nou pa pe kapav fer, kouma fek la nou finn gagn enn anons lasemenn dernie ki nou pe kapav fer, ki bann restriksion nou ena, sa, se bien inportan ki nou kone. Me pa tro ekout bann koze dimoun, ok? Zot bizin bien konet depi kot zot pe gagn zot nouvel, ok? Zot pe ekout radio, zot pe ekout linformasion, se ok. Pa fer enn enn information overload, parski lemoman ki nou pe res ekoute, res koze mem, res tande bann dimoun ki pe koz lor sa, sepa enn pe dir sa, enn pe dir lot, sa osi li pou kapav stres nou boukou. Alor, esey limit sa linformasion ki zot pe resevwar la, avek ki pe pase. Ok, so, le katriem zafer mo pou dir, se fer bann zafer seki zot kontan fer, ok? Savedir sa, li enn zafer ki, li enn bon zafer pou fer a ninport ki letan, pa selman dan enn pandemi. Me nou pou bizin gard nou an bonn sante fizik, kouma nou deza koze, e sikolozik, mantalman, nou bizin gard nou an bonn fizik, e nou bizin gard nou happy. E alor, sa enn fason pou gard nou happy, se fer bann zafer ki fer ou happy, ok? Ou ena bann hobbies, ou ena bann pastan, as long as li pa pe harm kikenn, sepa ou pe swiv sa bann reg ki nou ena, fer bann zafer ki ou kone ki, wi, mo pou fer sa, e sa li pou bon pou mo physical ouswa mo mental health. Mo donn zot enn ti lexanp, si zot pe anvi al lamer, bon, nou pa pe gagn drwa piknike pou lemoman, me mars lamer, pran enpe ler lamer pou zot kapav gagn ler fre la, par exanp. Zot pe fer enpe hobby alamezon, fer enpe travay dan zardin si zot kontan. Pran sa letan la pou indulge dan seki zot kontan fer, parski nou pe bizin gard nou mood pozitif konbien nou kapav pou lemoman. Alor, fer bann hobbies, fer bann pastan ki zot kontan. Lot pwin ki mo pou dir zot, se be present an angle. Nou pou dir be present, savedir res dan leprezan, ok? Nou pe tou trakase, nou pe tann boukou, boukou zistwar otour nou, nou pe lir, kouma mo fek dir, nou pe lir, nou pe ekoute, nou pe trouv dan linformasion ki pe arive, nou pe gagn traka lefitir, sa li normal sa, wi, li normal, me selman pa viv dan sa traka la, esey pa viv dan sa traka la, pa tro pans avan, pa pans tro dan lefitir ki ayo, ki pou arive, si pou fer sa, si sa pou arive, lot pou arive. Parski lerla zot pe res dan enn letan ki nou pa ankor vini, ok? Res dan leprezan. E li bon, li enn bon pwin ki mo kapav zwenn li avek sa dernie pwin la ki mo fek koze, ki fer bann zafer ki zot kontan. Alor zot bizin stay and live in the present, kouma nou dir an angle, parski boukou defwa, normalman, telman nou pe pans dan lefitir, telman nou pe fer bann plan. E wi, biensir, li bon pou fer sa, me nou bizin restrik sa osi, nou bizin limit sa, parski parfwa nou bliye res dan leprezan. So, enjoy the moment, live in the moment, e pa stres zot, pa pran tro boukou traka ki demin ki pou arive. Pran zot prekosion, biensir, me zot bizin limit sa bann panse pou lefitir la. E mo dernie konsey, se biensir, bon, kom mwa, mo enn terapet, ena boukou bann sikolozis, bann sikoterapet, bann counsellor terapet, sa bann profesionel sa, savedir nou pe pas, kouma mo pe redir zot, dan enn letan vreman stresan, plizier dimoun mo pe koze, zot tou pe per, tou pe traka. E normalman nou pe gagn bann kamarad pou koze, bann fami pou koze, etsetera. Me si ou pe santi ou dan enn plas ki ou kone ou pa pe kapav koze avek bann pros, parski kapav zot bann la mem pe gagn traka, ouswa kapav petet ou enn zelev, par exanp, e bann lexame, ou pe fer bann tes, sipa ou pe revize, ou pe res lakaz, e sa pe fer ou pran enpe stres. Si ou enn adilt, ou bizin travay depi lamezon, e sa pe fer ou stres. Si ou pa pe santi ki ou kapav koze avek zot pros, vwala, bann ed profesionel, ils sont toujours laba pou zot, ok? Zot kapav rod enn profesionel si zot anvi pou koze dan enn plas safe, e sa pou ed zot, biensir, pou diminie sa stres la ki zot ena e pou ed zot dan sa letan la lor ki nou pe pase. Ok? Savedir koz avek kikenn, avek ninport kikenn ki kapav konpran zot pou esey fer zot santi zot leze enn tipe, vwala. Alor, mo espere ki sa bann konsey la finn ed zot, e mo espere ki zot tou pou ena enn bon sante fizik, biensir, e enn bon sante sikolozik osi. Mersi boukou.